Mor decót furaiyó mara Ruáingga zatir bóta. Mura haçi gira dódde kiyólla, Ruáinggare hom sinor folla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 3 tarík Septembor 2024, Mongolbar. Duniya bórot asé de Ruáingga bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoiekkán bicí zoruri hóbor, foila hóbor óiye de, goto hailla Bormar Military Council hókumotor torfóttu ekkán elannama jari goijjé. Elannama yián MRTV ttu boyan gorí baade Bormar midiya óti duniya bóror midiya ókkolor mazé ehón hóbor yiánor bicí corca solér. Hóbor yián óiye de, Military Council hókumote goto hailla elan goijjé de, Bormar bútore asé de hoggúa hátiyaror dhaáiyoré terrorist decótgord guruf hísabe elan goijjé. Héçe bútore Arkanot asé de zalem terrorist Mog bagiré yó, Mog bagi AA óti ar Mog bagi ULA. Ar Mog bagiye ehón lotiyaré hodún nuksan goijjé, iín Bormat kanun mutabek Article 6 adde 72 ar dofa B loiyaré kanun mutabek elan goijjé de yiánoré hoi diyé. Yar baade héndilla yar age yó 23 tarík 3 mac 2020 mazé yó ebbar elan goijjíl kanun mutabek. Yar baade ar motto tarálloi muáheda óiyaré government adde ar héndilla dhaái ókkol loiyaré ói fare de, gorí fare de kanun mutabek taráre híyan hótai felail. Yar baade ze zulum yar baade goijjé, ze mamela ókkol yar baade goijjé, iín beggúlun kanunor hélaf ar becá-becí boro uggúa decótgor terrorist guruf hísafe ehón Bormar mazé pablik óti ar hókumotor tamam idara, hókumotor property, don doulot ókkol ar pablikore kotole am gorá óti loi beggúlun kanun mutabek jurumore sobut goríyaré Bormar National TV, MRTV ttu hoi diyé de yiáno zana giyé. Héndilla aró duwá hátiyaror boro bagir dhaái, uggúa TNLA ar uggúa MNDAA, ar dhaái hédin uwalloi yó Mog bagi afosor mazé tatallukat asé. Yar baade dusára hóbor óiye de, goto hailla Bangladecór nuwa hókumotor raza Dhaktor Yunus loi Ruáingga rifúzir zimmadar UNHCR torfóttu ada gorédde Mistor Filippo Grandi loiyaré uggúa afosor mazé hotábattára loi ittifak óiye. Ar ittifakor mazé foila cúrur mazé Bangladecór nuwa raza Dhaktor Yunusoré raza mubarek diyé. Yar baade Ruáingga rifúzir mutalleko tabadala héyal loi bicí dhoilla hotábattára hoiyé de héçe bútore hás hotá, ze Ruáingga manúic ókkol ziínoré Arkanor mazé jenosaid kotole am gorédde héttu jan basaiyaré Bangladecót aiccé de héndilla lak lak manúic ókkoloré bordac gorí fana dedde Bangladece yiánoré hoiyé. Ar ehóno honó Arkanor mazé Ruáingga ókkolor uore kotole am solédde e Arkanor mamela loiyaré ehóno becá-becí sintat ar fúañti dec duniyai óti ar Bangladecót óti bari fuñzá hísafe asé. Yar baade yó Bangladecór nuwa raza Dhaktor Muhammod Yunusor torfóttu yó ehón lotiyaré 10 lakor uore Ruáingga ókkol ziín hás gorí Bangladecór rifuji kemor mazé asé, hítarar wapesi nizor hók loi, hítarar ijjotor sáñte tarár ful nizor zagar mazé sitizen hók loiyaré zai faribár yiánor uore kúaic raikké, yiánor uore dunú zonor torfóttu hotábattára ittifak óiye de yiáno report niyóille. Yar baade fúañti fúañti ehóno muhajiri Ruáingga kemot asé de Ruáinggar fuain ókkolor mustakbel hóraf ói zargói de iínor uore yó hotábattára hoiyé. Yar baade muntu aibó de Oktoboror mazé Amerikar New York Cityr mazé UNHCR or UN or mitin óibo de híbar mazé hás goríyaré Dhaktor Muhammod Yunusoré dawot diyé de yiáno hóborot leikké de ettú zana giyé. Yar baade bicí zoruri hóbor óiye de, gelde 5 tarík Ogostor mazé Mongdu townor mazé zalem terrorist Mog bagiye bari hámla gorí Ruáingga ókkolor uore kotole am goríyaré 300 foijjonto Ruáingga ókkol sirif hoyek gónthar bútore cóhid gorí felaiyaré ar házar házar Ruáingga ókkoloré ehón foijjonto Mongdu townore tabah borbad goríyaré Mog bagir kontrolor mazé raikké. Iínor mutallek duniyai bóror international community, international media óti ar social media óti tamam zaga ókkolor mazé Ruáinggare dui motto jenosaid hísafe Mog bagiye, Mog zatiye Mongdur mazé goijjé de híyanor hóbor niyoli baade ehón Mog bagir torfóttu bicí dhoilla propaganda ókkol, jútha misá hóbor battiri loiyaré media war gorédde. Éçe bútore goto hoyek din age Irrawaddy Newsor mazé uggúa interview diyé, foila din sirif uggúa headline hísafe 1 minit foijjonto video niyalai diyíl de. Ehón arekbar Htwe Maung Naingar mukammal interview híba Irrawaddy Newsottu release goijjé. Irrawaddy News ottu release goijjé de héçe Tun Min Naing e ze misá jútha duniyair mazé zedún asé beggúnore hoiyé, yar baade eto boro uggúa zalem, zibattu honó mozahab dormo nai de, héndilla Ruáingga ókkolore kotol am goríyaré, ehón endilla misá hotá, endilla jútha hotá duniyair muntu midiya war hísafe gorédde, ziyánolla Mongdu adde Busidongor mazé hon torika loi Ruáingga ókkolore e zalem terrorist Mog bagi kotol am goijjé, iín beggún duniyaittú sobutor ar zorurot no. Ruáingga ókkole mehénnot gorí sobut pec gorí di duniyair international organization ókkolot ar hás gorí international media ókkolor mazé tamam ciz sobutor sáñte asé. Yar baade yó e zalem Mog bagir sordar Tun Min Naing e dhoilla bodhoilla misá hotá hoóiyaré duniyair muntu basibar kucíc gorér. Ar Ruáinggar zedún lidar, taalim yafta, activist, hás gorí youth student ókkolottu lagatar kucíc gorár táa foribó de e zalem terrorist Mog bagi Ruáingga ókkolor uore Mongdu Busidongot ze kotol am goijjé iínor uore fúañti fúañti ehón ziín Mongdu Busidongor mazé Ruáingga ókkolore bon gorí rakíyaré bondo genocide gorér, hondilla bútore bútore zulum gorér, baáttu ítararé hána fina ar dhoilla bodhoilla hékmot dabai ókkol dedde híinoré duniyair muntu aníyaré sirif asóli genocide ziyán e zalem terrorist Mog bagiye Ruáingga ókkolore goijjé yíanoré háñzai felaibálla kucíc gorédde. Héndilla midiya ókkol keriya gorí, ar Mogor zalemi midiya ókkol asé ziíne lagatar kucíc gorát asé de midiya war hísafe hítara duniyair muntu híanoré sobut goráibolla. Yíanor uore hás gorí Ruáinggar lidar, activist ókkol ar ehónor nuwa nosol youth jowan ókkol iínottú yó becá becí kucíc goríyaré kamiyab óito nodonnán nizor Ruáingga koumor gairoti ar maa boinendor kotol amor bodola yían hás gorí Ruáinggar ehónor nosol ókkolottu gorí zonnán bicí zorurot óiye. Yar baade bicí zoruri hóbor óiye de, hás gorí ehón zalem Mog bagiye bicí kucíc gorédde, zeéñtte Mongdur mazé mamela óiye, héeñtte hodún Ruáinggar manúic ókkol, ziín sudda héthor guruf ókkol Bangladecóttu gíl hoói duniyair muntu hítara nizoré nize bídiyo banai ar zuban diyaré sobut goijjé. Ehón Mog bagiye beggúnottú aró boro dolil banadde híyan. Goto hailla military council hókumote Mog bagiré decót gor terrorist guruf elan di baade ehón sirif ítara ekkán opcon rakédde, híyan óiyede thaim híbar mazé Bangladecóttu gíl de endilla guruf ókkol ziíne hás gorí Ruáingga ókkolore foijjonto not uiththó nodiyaré ar eddin agottúloti hítara toiyari gorí ziín militaryr fúañti ítara muáheda óiyaré aiccíl, ar ehón foijjonto hítarar namoré notulé en hoói becá becí Mogor midiyattú lekaleki gorédde asé. Yíanor juab don nosóli Ruáingga ókkolottu becá becí zorurot óiye. Kiyólla hámica endilla hodún sudda héthor guruf ókkol ziíne gelde 40 bosór lotiyaré tamam kamiyabiré borbad di féler, iín loi Ruáingga loi honó baza nai de híyan. Sobut dolilor sáñte e zalem ókkolore duniyair muntu ar Ruáingga koumor muntu aní donnán foçaleka, taalim yafta ar nosóli Ruáingga zatir ham hás gorí. Allaye Islamot Kuran hádisot hoiyé de, hók adde batil, hók dekí baade hókkoré hók hoón, ar batil dekí baade batiloré batil hoón. Zodi hók dekí baade hók hoói fari baade yó batilor sáñt dedde óile duniyair mazé híyattu aró bottorín manúic ar duniyalla yó nái, akérotolla yó nái. Hétolla fottí zone hók ada gorí buzíye Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.